Claro que sí. El general está de vuelta. Hoy les muestro cómo se preparan los barcos comerciales y turísticos para entrar a territorio pirata. ¡Wow! Vean cómo ponen alambre de púas para que los intrusos en caso de ingresar al barco no puedan movilizarse. También trancan las puertas y todas las entradas. Es impresionante toda la seguridad que tienen. Me sorprende bastante. Ni siquiera en el mar puedes estar tranquilo. Miren esos chorros de agua, ¿para qué son? Alguien que lo explique en los comentarios. Esos chorros de agua tienen mucha presión, pero no tengo ni idea para qué puedan servir. Bueno, creo que en el mar la vida no es tan sabrosa.